Hodně jsme přemýšleli nad novým konceptem našich československých konferencí a tak jsme se rozhodli pozvat mimořádného řečníka a tím cílem té konference je prožít vzájemné povzbuzení do naší služby. Někdy jsme izolovanými ostrůvky na našich sborech, v našich církvích a myslím si, že tahle ta konference by nám mohla pomoct tuhletu mentalitu trošku překonat. Proto tam taky mimo jiné pojedu i já. Tá téma je životaschopná cirkev, aktuálna aj pre nás v Čechách, na Slovensku. Samozrejme príďte hlavne kvôli tomu, ale aj kvôli našim vzťahom československým. Tie treba budovať. Stretávame sa raz za 3 roky, tak vás naozaj povzbudzujeme spolu s Davidom, aby ste prišli, aby ste sa zúčastnili, aby sme mohli mať spolu spoločenstvo. Československá konference Církve bratrské je veliká příležitost a božím darem pro nás, pro všechny. My v Ostravě se na vás těšíme a uděláme všechno proto, aby ten čas společný byl pro vás požehnáním a inspirací. Aj keď naša modlitebňa v Ostrave patrí k tým väčším, ale predsa len má obmedzený počet a preto vás chcem povzbudiť, aby ste sa prihlásili čím skôr, okrem delegátov aj ďalší záujemcovia, pretože to stretnutie Čechov a Slovákov vždy býva požehnaním a prelomovým v živote cirkvi bratskej a v tom zápase diela evanjelia v dnešnej dobe.